Sumugad hi Micaiah nga, "Oo, sige. Lusoba niyo kay magdadaog kamo." Pero waray ayon hi Ahab, nasugad, nasugad. Di ba nasugad ha ka im nga pag nagsasalita ka, mahunong it Dios, kamatuoran la it im pagyayaknan. Di ba? So, kaya iginistorya ni Micaiah kun ano an iginpapayakan ha iya han Dios. Di ba? So, iginistorya niya dida an iya pangitain. Nga an pangitain tungkol han mangyayari ha iya, di ba? Han laban nga ira susulungon. Wait la, bubuksan ko la Tagalog. Nga, an iginhatag nga propesiya, an iginhatag nga propesiya ngadto kan Micaiah. So, pero bago hit, karuyag ko la i-share kun ano it ibig sabihin hit propesiya. Di ba? It propesiya, pangitain it kun ano it mangyayari hit hinaharap. Sigurado nga mangyayari kasi kay ano nga sigurado? It tunay nga propesiya, hi Lord la it makakapaghatag. Diri it kuan, diri it hula-hula la nga nagkukuan kita kun mangyayari o diri. So, zodiac sign, it nga mga, it nga, ano tawag it? Horoscope. Di ba, it mga kun ano it mangyayari ha buwas, yana nga semana, kun ano it swerte nga color, kun ano it bado nga aton dapat igsulot para kita swertehon. Diri it sugad, diri kita dapat umayon kasi diri kita hit naayon hit nga mga swerte o malas. It aton tinutuohan kun ano it pagkilos hit aton Dios. So, it propesiya, diri it hiya basta hula nga pwede mangyari, pwede diri. Di ba kasi it pagpropropesiya hit usa nga tawo, it propeta, ibig sabihin, ginagamit it Dios para magdara hin mensahe hit Dios. Di ba kasi hi Lord, hit iba nga mga tawo binabati hi Lord. Di ba, kay sugad kan Abraham, kan Moises, may-ada sound. Pero makita ta han panahon nga ginpadeek an mga tawo ngadto han bundok han Sinai, an mga tawo nahadlok han pagbati nira han boses han Dios, han nagdadalagdag. Di ba? Kaya nagamit it aton Dios hin tawo para i-deliver it iya mensahe. Di ba? Pinaagi it tawo. Kaya itawag it propeta. Kaya itawag it propesiya kun ano it mangyayari. Pero sigurado it kasi it aton Dios makagarahom ngan kun ano man it iya igyakan, kun ano it mangyayari, mangyayari it. Di ba? Kasi it aton Dios gamhanan. So, asya it ibig sabihin propesiya. Diri it parang hula ha, totoo it nga mangyayari. Di ba? Diri it pwede magbag-o. Kaya nga, giimportantehi ha aton, mag-ingat kita, mag-ingat tayo sa mga taong nagsasabi nga hira it propeta. Propeta hiya nga lingkod hit Dios. Pwede gumamit it Dios hin propeta yana hit aton panahon. Kasi it aton Dios, diri it nagbabag-o. Pero, nasugad it Biblia, mag-ingat kamo. Testingi kun it iya espiritu tikang hit espiritu hit Dios. Di ba? Kasi damo it pwede pagbuhaton ni Satanas para hibangan kita, para iligaw kita, para kuanon it aton pagtuo. Para hibangan kita, simple, para hibangan kita. Di ba? Damo it paraan ni Satanas. Usa na it madatong, bisan ngani yana, damo na it mga false prophet, false teacher. Di ba? Mga bulaang propeta. Di ba? So, kaya mag-ingat kita. O, asya it. Di ba? An igin-istorya ni Micaiah, an iginpapayakan ha iya han Dios nga nasugad didi. Wait lang. Ha verse 19, pasingadi kita verse 19. Sinabi pa ni Micaiah, "Pakinggan mo ang mensahe ng Panginoon." Di ba? Mensahe hit Dios. Pinaagi kan Micaiah, nahipapa-deliver niya it mensahe hit Dios. Baba hiya hit Dios. It tawo, it propeta, baba hit Dios. Nagyayakan hit igkasi-tawo. Nagde-deliver hit mensahe. Nasugad didi, "Nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa kaniyang trono at may mga makalangit na nilalang na nakatayo sa kaniyang kaliwa at kanan." At sinabi ng Panginoon, "Sino ang hihikayat kay Ahab para lusubin ang Ramot Gilead upang mamatay siya roon?" Iba-iba ang sagot ng mga makalangit na nilalang. At may espiritu na lumapit sa Panginoon at nagsabi, "Ako ang hihikayat sa kanya." Nagtanong ang Panginoon, "Sa papaanong paraan?" Sumagot siya, "Pupunta ako at pagsasalitain ko ang kasinungalingan ng mga propeta ni Ahab." Sinabi ng Panginoon, "Lumakad ka at gawin mo ito. Magtatagumpay ka sa paghihikayat mo sa kanya." So, niloob han Dios nga magbuwa an mga propeta. Pero may hinumdumi, hi Lord, it ngatanan nga iya pagbubuhaton nga diri ta maiintindihan, kinakailangan ta hin pagtapod ha iya. Amen. Kasi, kitaan ta, niloob ni Lord, pinaagi han mga ginbuhat ni Ahab, hit pagpaparusa ha iya, ginamit niya an mga tawo para magbuwa. Ginpadad-an niya hin lying spirit. Espiritu nga para hira magbuwa. Kaya it pagbuhaton hit aton Dios. Nahinunumdom kamo kan Haring Saul? Di ba, hi Haring Saul, han sumuway hiya han sugo han Dios. Tapos, tinalikuran na hiya ni Lord. Ano nga espiritu an iginpadara ni Lord? Di ba? Masamang espiritu. Kaya nga, wara na kahimumurayaw hi Haring Saul. Kaya nga, permi na hiya nadidisturbo, diri hiya nakakaturog hin maupay. Di ba? Kaya it pagbuhaton hit aton Dios. Di ba? But then, Lord, kay ano? Dida it masulod nga kinahanglan ta tumapod hit aton Dios. Amen. Nga, Lord, bisan diri ko maintindihan it nangyayari, tatapuran ta ikaw nga ikaw it amon Dios, ikaw it amon Dios nga mabuti, Dios nga waray bisan ano nga karat-an nga nagtitikang ha im. Pero hi ikaw da man it Dios nga nagpaparusa hit paraan nga diri ta maiisip. Di ba? Karapatan hit Dios magparusa ha aton kasi nagkakasala kita ha iya. Ginhimo kita niya. Di ba? Bisan ngani hi Satanas, kaya kontrolon hit aton Dios, pero diri niya ginbubuhat. It mga espiritu, mabuti o masama, kaya kontrolon hit Dios. Kasi ngatanan nga butang dinhi ha kalibutan, kinikita ta o diri kinikita, kontrol hit Dios. Pero diri kita niya ginhimo nga sugad hit robot. Di ba? It aton Dios, matadong ngan hin matapat. Just and fair God. Kun ano man it nangyayari hit paligid, diri ta mamaintindihan. Kailangan ta tumapod hit aton Dios, that God is our good. Kailangan kita tumapod nga it aton Dios matadong. Amen. So, asya it. May-ada mga sugad hit mga pangyayari didi ha aton Biblia. Kasi diri kita pagpapaurahan hit aton Dios hit mga kamalian nga aton ginbubuhat. Pero may ta it hinumdumi, diri kita pagpapaurahan. Kasi nasugad liwat hit Biblia, waray paborito hit Dios. Kun may nagbubuhat hin maupay, tatagan niya hin reward. Kun nagkakasala, sigurado nga iya paparusahan. Amen. So, asya it, di ba? Waray karuyagi ni Haring Ahab an ginyakan ni Micaiah. Di ba? So, nasugad hiya, di ba? Nga ginkuan niya nga puro la karautan an mahiunong han karat-an ni Haring Ahab an ginsusumat ni Micaiah. So, ano niya ginbuhat? Ginpadakop niya, ginpapiriso, nga nasugad hiya, tinapay ngan tubig la it ihatag hiya. Ngada hit ak pakabalik ngin nga ligtas. Pero sinugad hi Micaiah, kun makakabalik ka pa nga ligtas. Di ba? Kun makabalik ka nga ligtas, ibig sabihin, diri an Dios an nagyakan pinaagi ha akon. Pero ano an aton nabasa, di ba? Nangyari an mga propesiya mahiunong kan Haring Ahab, di ba? Namatay hiya ngan iya pa kunta at, ano tawag hin? iisahan hi Haring Jehoshaphat nga, di ba, hi Haring Jehoshaphat, iya ginpasulot han kanan iya hari nga pandigma. Di ba, kasi dati, kinikita tan it mga ginsusul-ot, di ba? Na nakikilala it tawo dati, pinaagi hit iya iginsusul-ot, like, sugad hit pandigma, it hari, may-ada man hit niya damit pandigma nga kanan hari. Di ba? Pero sino gad hi Haring Ahab nga magpapanggap ak? Diri hiya magsusul-ot hit damit hit kanan hari. Diri hiya magsusul-ot hit bado nga kanan hadi nga pandigma. Di ba? Pero nasugadan nira kalaban nga it iyo la pupuntiryahon hi Haring Ahab. Di ba? Kaya han nasugadan sinusulong na, ginbuburukod nira, pakitaan nira kan Jehoshaphat. Siyempre, bisan harayo, kikilal-an dira niya bado. Han pagkuruo ni Haring Jehoshaphat, kinilala nira nga diri at hi Haring Ahab. Ta kay an ira puntirya man la hi Haring Ahab, asya nira ginbukod. So, namatay didto kasi tinamaan kuno hiya hin, tinamaan hiya hin arrow. Di ba, didi han iya, tinamaan hiya hin arrow ngan asya an nakamatay ha iya. So, tinakas pa hiya, pero namatay hiya. Di ba? Ngan an sinunod nga hari didto is hi Haring Ahaziah. Hi Haring Ahaziah nga pareho liwat an ginbuhat niya tatay. Di ba? Masama. Nasugad didto ginsubad niya an ginbuhat niya tatay nga han pati. Makita ta didi, ginbanggit dida man an ngaran ni Jeroboam. Di ba? Hi Jeroboam, gintikangan han pagsingba han mga tawo, han mga diyos-diyos. So, ngan, nasugad didto, nakasurat an mga nangyari, an record han mga nangyari, han mga labanan, han bug-os nga paghahari ni Haring Ahab, hit kasaysayan hit mga hari han mga Israel. So, pati an kan Jehoshaphat, han iya daman, han iya bug-os nga paghahari, naka-record daman. So, ngatanan it nga mga kuan, may-ada history. Kaya po may-ada mga pangyayari o mga kasuratan, mga libro nga gawas hit Biblia, nagpapatunay nga it Biblia totoo. Kasi may-ada man record outside hit Biblia. So, like, sugad ha kuan, sugad ha Egypt, may-ada hit mga record nira didto, it mga katabi nga bansa ha Israel. May-ada hit mga record ngadto. Nanay, mute. Masapaw it ak boses. Ay, naka-mute na. Ah, ba nga. Yana, naka-mute na. Thank you. Pasingadi kita ha kuan. Nahingalimot ak kanina, nasugad ak babasahon ta an Ramot Gilead nga lugar. Joshua 20:1 to 9. Joshua 20, hin-o it magbabasa? Ako na la, ate. Sige, ate. Joshua 20. Asya natin Josue, pareho la, ate. Josue 20:1 to 9. Ang lungsod na tanggulan. At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Sabihin mo sa mga Israelita na pumili sila ng mga lungsod na tanggulan ayon sa sinabi ko noon sa inyo sa pamamagitan ni Moises. Ang taong nakapatay nang hindi sinasadya ay maaaring makatakas roon at makapagtago mula sa mga taong gustong gumanti sa kanya. Maaari siyang magtago sa isa sa mga lungsod na ito. Haharap siya sa tagapamahala na naroon sa pintuan ng lungsod at magpapaliwanag tungkol sa nangyari. Pagkatapos, papasukin siya doon at doon patitirahin. Kung hahabulin siya roon ng gustong gumanti sa kanya, hindi siya ibibigay ng mga naninirahan doon. Kakampihan nila siya dahil hindi niya sinadya ang pagpatay sa kanyang kapwa. At napatay niya ito hindi dahil sa kanyang galit. Mananatili siya sa lungsod na iyon hanggang madinig ang kaso niya sa harapan ng kapulungan at hanggang hindi pa namamatay ang punong pari na naglilingkod ng panahong iyon. Pagkatapos, makakauwi na siya sa kanila." Kaya pinili nila ang Kedesh sa Galilea, sa kabundukan ng Naftali, ang Shekem sa kabundukan ng Efraim, at ang Kiriat Arba na siyang Hebron sa kabundukan ng Juda. Sa silangan ng ilog ng Jordan at ng Jerico, pinili nila ang Bezer sa disyerto sa talampas na sakop ng lahi ni Ruben, ang Ramot sa Gilead na sakop ng lahi ni Gad, at ang Golan sa Bashan na sakop ng lahi ni Manase. Ito ang mga lungsod na tanggulan na pinili para sa mga Israelita sa mga dayuhang naninirahan kasama nila. Ang sinomang makapatay nang hindi sinasadya ay maaaring tumakas papunta sa lungsod na ito para hindi siya mapatay ng mga gustong gumanti sa kanya habang hindi pa dinidinig ang kaso niya sa harapan ng kapulungan. Amen. Praise God. So, may-ada ko iniisip nga word. Ano it ibig sabihin it pugante? Pareho, sinulod la ha akon hunahuna. Ano it ibig sabihin it pugante? Sino pa ang Kuan, raot nga tawo. Pugante, parang, asya ba itong takas nga? Takas. Takas. Ah, takas sa kulungan. Oo. Oo. Ah, okay. Illegal nga pagtakas. Illegal nga pagtakas. Ah, okay. Bakit may, oo, illegal. Diri ko kasi makuan it Tagalog nga word, it refugee. Ay, it mga refugee kasi, ate, it nga mga, ano ba tawag? Ngayon, di ko ma-explain. Eh, parang tinakas hit usa nga, tikang hit usa nga pangyayari, di ba? Tikang hira hit usa nga pangyayari. So, asya. Oo, sugad na may pera. Like, sugad ha kuan, sugad ha, sa Israel, di ba? Israel, nagkukuan hira, may-ada war ngadto. Di ba? It mga ginawas nga mga tawo, tikang ha Israel, tas makadto hit karatig nga bansa. Tawag kita hira refugee. Di ba? It takas, it usa nga, diri takas. It usa nga tawo nga ginikan tikang hit usa nga pangyayari. So, asya. Diri nga na siya mali an pagkakaano. Waray sinulod anak. So, na pugante. So, di ba, an Ramoth Gilead, usa hiya nga lugar, harani han mga, han tribo ni Gad, di ba? Usa nga anak ni Jacob nga gintagan nira hin tuna, nga kun diin, hi Lord mismo an naghatag hira, ha ira, hin nga sumugan nga pili kamo hin usa nga lugar nga pasisingadtuan or nga ka pwede maging ukuyan, pwede tumakas it usa nga tawo nga diri tinutuyo niya, nagkasala nga diri tinutuyo, like, pumatay, nakapatay nga diri tinutuyo. So, may-ada chance ha iya masugad pag it usa nga tawo nakapatay, tumakas hiya didto han sitwasyon, tas kumadto hiya hin usa nga syudad nga didto, pag igin-istorya niya kun ano nangyari, pasusudlon hiya ngan it mga kag-anak han iya mga napatay nga karuyag gumanti ha iya, diri hiya pwede paglabtan. So, di ba? Like, amazing kasi kun yana ata diri. Di ba? Grabe ka amazing it pagpamamahala ni Lord hit iya mga tawo. Kay imagine na ta, hit pagbalik ni Jesus, maghahari hiya dinhi ha tuna hin 1,000 years. Pero, di ba, imagine na ta, hi Jesus na it hari. Like, parang magiging perfect na it mga, it mundo. Pero diri pa it asya it bag-o nga kuan ha, bag-o nga tuna, bag-o nga tuna. Diri pa it asya. Maghahari dinhi ha kalibutan, hit yanhi nga kalibutan. Imagine ta, 100 years nga pipirisohon hi Satanas. Mapipiriso hi Satanas, ibig sabihin, diri hiya makakapagbuhat hin bisan, diri hiya makakapaglimbong, diri hiya makakapagbuhat hin bisan ano nga mga karautan. Maghahari hi Jesus hin 1,000 years. Pero kahuman hit nga 1,000 years, pakakawalan hi Satanas ngan hin hit nga gihahaliputi nga panahon, makakapan-uwat pa hiya ngan makakapaghikayat pa hiya hin mga tawo nga makalaban kan Jesus. So, imagine na ta, hi Jesus nga it iya la karuyag kaupayan, tapos fair hiya nga king, may-ada pa tawo nga karuyag kumalaban ha iya. Di ba, dinhi pa la ngani ha, dinhi pa la ngani hit bug-os nga Israel, kon paano han Diyos pinapamahalaan an iya mga tawo. Grabe kaupay na, di ba? So, dinhi ngani, oho, ha aton ngani, kon ginsusul-an kita, tigbulos kita, kon may ngani napatay han aton kapamilya. Talaga, mamalakapatayan daman, di ba? Gidadamo it hit aton, lalo na dida ha Banoy, dati nahahadlok talaga ak. Pero, anyway, asya, di ba? Makita ta dinhi how wonderful God as our governor. Di ba? It government, it pamahalaan hit aton Diyos, kon hiya talaga it mamumuno, di ba? Kaya, sugahit, asya it an iginsugo han Diyos, han dumating na hira didto han lupang pangako. Nagtalaga hira hin lugar nga kon diin pwede tumakas an mga tawo nga nagkasala, nakapatay, nga diri tinutuyo, ngan diri hira pwede paglabtan, diri hira pwede bulson han mga kapamilya nga tibulos hadton nga iya napatay. Nga sugad didto, paghuhulton ngada hit paghukmon, kumbaga dida hit kuan hit korte, paghukman kon ano ba talaga nangyari. Pero nasugad didto, pag namatay na it pinakapunong pari, pwede hiya paglabtan. Di ba? So, asya it an patakaran ni Lord. Diri ta it pwede pag-questionon hit aton perpekto nga Diyos. Di ba? So, asya it an Ramot Gilead nga ira giniistoryahan. Ho. Didi kita hit, ano it aton pwede mahibabaroan didi. God knows we are weak and subject to sin. Maaram hit aton Diyos nga maluya kita, nga hin magkakasala kita. Di ba, bisan ngan ha ira. An Diyos nga ginpakilala niya an iya sarili ha ira, hira an pinili nga Diyos, hira an pinili han Diyos nga maging mga banal nga tawo, mga pinili nga tawo. Asya in an mga patakaran han Diyos. Kasi gina-expect ni Lord nga hira magkakasala, hira maluya hira. So, sugad man liwat ha aton, maaram it Diyos nga mahina kita. Praise the Lord. Di ba? Hallelujah. Tagdanay may-ada ta mga sala nga, yes, tinutuyo, nga diri tinutuyo. But maaram it Diyos nga hi kita, maluya kita nga magkakasala. Ngan, it iya pangako, kaya nga it iya pangako, di ba, hin-o man it mag-aro hin kapatawaran, patatawaron niya. Amen. Asya it ayaw ta hingangalimti nga usa nga pangako it Diyos kasi hi Satanas, aada it hiya para mag-accuse sa aton. Aakusahan kita ni Satanas nga magpakasasala kita. Yes, magpakasasala kita. But God forgive us already. Di ba? It Diyos, ginpatawad kita, ginpapatawad kita, ngan patatawaran kita niya hit aton pagpapakumbaba ha iya. Amen. So, God is also a God of second chances, di ba? Diri sugad ha aton. It aton Diyos, Diyos hiya hit damo nga mga pagkakataon, di ba? Hangga't buhay kita, may-ada ta pag-asa, nga hin may-ada ta pagkakataon para magsisi. Pero, it nga aton pagkakataon, may-ada it hangganan. It nga chance, may-ada it hangganan. San-o? Ngin mamatay kita. Di ba? Basaha ta po ha Hebreo 9:27. Hebreo 9:27. Hin-o it makakita, pabasa. Ayan na. Hebreo 9:27. Nasugad didi. Itinakda sa mga tao ang mamatay nang minsan at pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. Thank you, ate. Amen. Di ba? May-ada ta pag-asa habang nabubuhi kita. Pero pag namatay kita, waray ta na pag-asa. Kasi, ngan, asya liwat it aton permi na, kita nga tanan kita nga tawo mamamatay kita. I don't know ha iyo kun ginhahuna-huna na niyo it iyo kamatayan, it iyo kalagas, it iyo panghihina, but nga tanan kita it madatang dida. Nga nasugad didi, it usa nga tawo itinakda mamatay. Di ba? It aton lawas itinakda mamatay. Usa ka beses. Ngan kahuman hit paghuhukom. Ibig sabihin, waray in between. Waray in between nga mangyayari. Waray na second chance. Di ba? Kaya nga, diri igintututdo hit Biblia it pag-pray para matalwas it sala hit usa nga tawo. Kasi waray na it chance. Waray na chance it usa nga tawo nga namatay na. Di ba? It aton pag-asa, nginbuhi kita. It mga panahon, oras nga ginhahatag hit aton Dios dinhi ha igbaw ha tuna. Praise the Lord for that. Ngan ikaduha, ano man ang libreng natatanggap natin mula sa Diyos, libre din nating ibigay. Amen. Gintatagan kita ni Lord hin second chance, ihatag ta liwat it second chance hit aton igkasitawo. Praise the Lord for that. Basaha ta ha Colosas 3:12 to 15. Colosas 3. Makukuha niyo it mga verse. Ayan. Colosas 3:12 to 15. Ano karuyag mabasa? La. Ako na la, ate. Kaya bilang mga banal at minamahal na mga pinili ng Diyos, dapat kayong maging mapagmalasakit, magandang kalooban, mapagkumbaba, mabait, at mapagtiis. Mapagpasensyahin kayo sa isa't isa at mapagpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man, dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Amen. Ginbasa na, ate. Ate. Pero 12 to 15. Hanggang, ay, ngada ka 15. Aw. 13 na la ak ginbasa. 12 to 15. Sige, at higit sa lahat, magmahalan kayo dahil ito ang magdudulot ng tunay na pagkakaisa. Paghariin ninyo sa puso niyo ang kapayapaan ni Kristo, sapagkat bilang mga bahagi ng iisang katawan, tinatawag kayo ng Diyos upang mamuhay nang mapayapa. Dapat din kayong maging mapagpasalamat. Amen. Ay, la. Thank you. Open with English. Nasa ba 13? Aray ko. Magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man. It English nasugad, "Make allowance for each other's fault and forgive anyone who offends you." An Tagalog hit. Make allowance. Di ba kasi igkukuan ta liwat. Ha aton. Give way. Maghatag ka talaga hin kuan, hin allowance it nga hin pasensya. Asya na it. Kumbaga, ha aton, mag-expect liwat kita nga it tawo magkakasala, nga kasasakitan kita. Di ba? Nga ikukuan ta nga, like, sugad hit usa nga bata. Pag nagkakasala it bata, masugad kita, "Ah, okay la it kasi bata." Di ba? May room for improvement hit bata, may room for mistake. So, pareho liwat ha aton hit igkasi Kristiyano. But, aram niyo, ha akon personally, tagdanay, dili la tagdanay, kundi makuri, mas makuri hiya hit Like, pag nasasakitan kita hit aton igkasi Kristiyano, kumpara hit non-Christian. Why? Kasi may-ada ta expectation, eh. Di ba? Mag-expect kita, kasi Christian na in, dapat asya na it iya ginbubuhat. Unlike hit usa nga diri Christian, ginbubuhat niya it kasi diri man it iya Christian, waray man it niya relasyon kan Lord, diri man it iya nakilala kan Lord. Di ba? Unlike pag Christian it nakakasuel ha at, mas mamadako it disappointment. But nasugad hi Lord, make room for faults. Di ba? Ikuan ta liwat nga it usa nga tawo, Room for nagkakamali. May? Room for improvement ba? Oo, yes. Thank you. So, asya it, di ba? Nga nasugad it, pagpapatawad, pagpapakumbaba kon hin-o man it makasakit ha aton. Remember that the Lord forgave you, so you must forgive others. Ginpapatawad kita hit aton Dios, pagpatawad liwat kita. Di ba? Amen. So, ano man it iginhatag, libre nga iginhatag ha aton, libre ta liwat nga ihatag hit aton igkasi tawo. Amen. Kasi it forgiveness, free man it, di ba? It love ni Lord, free. So, we must also give. Di ba? Ihatag ta liwat kun ano man it libre nga kinakarawat ta tikang hit aton Dios. Praise God. So, ikatulo, mangyayari lahat ng plano ng Diyos. It, diada it bug-os nga Biblia, waray malampas nga bisan ano nga tuldok, kuwit, nga diri it mangyayari. Di ba? So, it Dios, aram niya it ngatanan nga mangyayari dinhi ha kalibutan. May-ada foreknowledge it aton Dios. Kaya nga hiya la it makakapagbigay hin propesiya ha aton kun ano it mangyayari hit hinaharap. Kay hiya la liwat it aton Dios nga nakakaaram kun ano it mangyayari. So, ngatanan nga aton nababasa didi hit Biblia, mangyayari it. Especially didi hit Revelation, hit pahayag, nga parang mabug-at, Lord, diri ko maintindihan, Lord, parang makaharadlok. It will happen. Mag-expect kita nga mahinanabo it. Kaya nga it Biblia nahisurat para maging warning liwat para ha aton. Ngan, hit aton kahibaro, nga kun ano it mangyayari, diri kita ignorante, mahisusumat ta liwat hit aton igkasi tawo. Praise God. Nasugad it mga scholar, hit bug-os nga Bible, almost 80% na it nangyari hit mga propesiya dida. So, may-ada pa iba nga pangyayari nga dapat mangyari, di ba? Lalo na hit pagbalik ni Jesus, it Antikristo, damo pa it dida. So, kailangan kita umayon nga mangyayari it. Amen. So, kailangan aram ta it pulong hit Ginoo para diri kita malimbungan. So, kanina nga aga, pagmata ko, may dako conviction nga nasugad. Mamati ak, mag-spend ak hin mas damo nga oras, panahon, hit pagbasa mismo hit pulong hit Ginoo kaysa hit pamati hit teaching, hit preaching. Di ba? Kasi kun it aton pinamamati la, it teaching, it preaching, it magre-retain hit aton utak, it ira tutdo. Diri mismo it pulong hit Ginoo. Kasi, nasugad talaga an conviction ha akon kanina nga aga. It tutdo, it preaching, it teaching hit aton igkasi tawo, makakabulig ha at para maintindihan ta it pulong hit Ginoo ngan maintindihan ta it Ginoo. Pero it Biblia ngan hit Baraan nga Espiritu Santo, asya it magbabag-o ha aton. Gift ni Lord it mga teacher, it mga pastor, it mga ministry. Pero it Banal nga Espiritu Santo it magbabag-o ha aton ngan it iya pulong. Amen. Ig-free ta it aton hunahuna hit ngatanan nga mangyayari didi hit aton paligid, mga alalahanin, mga kuan, ngan hi Lord it aton pamation. Kasi, asya it, ha akon, magiging honest na kayo. May dako karuyag, di ko aram kung masusul-an kamo or mare-review kamo or ano. Na, hi ako, personal, diri ko man it mahi, kasi karuyag ko maging personal hit akon relasyon ha iyo. Di ba? Bilang hi ako, nagtututdo ha iyo. Ngan, diri ko kamo kaya protektahan hit iyo pinamamatian, didi hit iyo paligid, or kun hin-o man nga pastor, nga teacher, it akon la makukuan is ma-share kun ano man it gintututdo ha akon ni Lord. Ngan, hopefully, I pray nga puro tama. Di ba? Pero it usa nga kamatuoran nga nakukuan ha is pag may-ada ta ginyayakan, or even me, bago ko na-realize nga yada ngay-an hi Biblia. Pag may-ada niya ginyayakan nga nasugad hi kuan, asya ngay-an hini. Nga it nga time nga mas nahinunumduman ta it yakan hit iba nga tawo kaysa hit pulong hit Ginoo. Di ba? And then, may-ada ko hat, di ba, gin-example ko hiya dati. May-ada ko usa nga friend dida han Facebook. Gin-quote niya an, diri ko sigurado kon ano at nga verse dida han Bible. Tapos, iya igin-author didto in usa nga tawo. So, makuan hiya, masaul hiya ngan makuan kasi, an ak reaksyon, kon it tawo naghahatag la hin oras hit Dios, mahibabaroan sana niya nga adto nga verse is diri at ginyakan hin iba nga tawo, kundi pulong han Ginoo. Di ba? Like, bisan ha aton dinhi, di ba? May-ada ta nakukuan. Pag nagsi-share kita, nasugad kita. Nahinunumduman ta an yakan ni kuan, nasugad hini. And then we realize, direkta, nakadto ngay-an ha Biblia. So, it nangyayari, naki-credit ta didto hit tawo. It nangyayari, mas nahibabaro pa kita didto hit nga tawo kaysa hit pulong hit Ginoo. Whereas, nasugad it Biblia, it baraan nga Espiritu Santo it magtututdo ha aton hit kamatuoran ngan magpapahinumdom ha aton hit ngatanan nga igintututdo ni Jesu-Cristo. Amen. Ada hit John. Di ba, John? Ito, hanap ko sa nga notebook. John 14. John 14, nasugad didto hi Jesus nga ipapadara niya it iya espiritu nga nasugad. Wait lang. John 14:26. Kaya nga, asya ini it aton problema daman, di ba, hit mga, hit chapter, hit verse dida hit Bible. Kasi, natapod na la kita, pag may-ada nagtututdo ha aton, bisan ha akon, natapod na la kita kun may-ada niya ginyakan hit usa nga tawo, hit teacher, hit preacher, o ni pastor, kakalawan ta na la, tatadyan ta na la dida. So, pag binasa ta, maiintindihan ta, pero oroon na, hingangalimtan ta la. Kasi diri ta man ginbubulay-bulayan. Di ba? So, asya it an akon conviction kanina nga karuyag ko liwat i-share ha iyo, nga magiging profitable, kapakipakinabang para ha aton. Di ba? Kasi, like, sugad hit kuan, sugad hit mga, pag hi kita karuyag ta fix it solution. It pagiging Christian, gikukurii talaga it hiya. Di ba? And then sometimes nagkukuan kita hin mga steps, mga, ano tawag hin, mga pwede ta pagbuhaton para ma-apply ta in. Di ba? May-ada mga, like, paano ba it? Like, may mga principle nga nahibabaroan ta hit aton igkasi tawo, which is makakabulig ha at, makakabulig talaga ha at, kasi gift ni Lord it mga lingkod niya. But then, my point right now is, mag-spend kita hin oras mamadamo hit personally pagbasa hit bug-os nga Biblia kaysa hit pamati hit igkasi tawo. Profitable it, makakabulig ha at, makakaupay ha at it pamati kan preacher, bisan ha akon, di ba? Pero it kuan is mamadamo nga oras para hit aton mismo sarili, hit pagbasa hit pulong hit Ginoo. That way, diri kita mauwat, diri kita malilimbungan, diri kita masusway hit tawo dida hit aton paligid, kasi kita mismo aram ta. Ngan pagkaharap ta it Biblia, mamingaw it aton hunahuna, it Dios it magtututdo ha aton hit. Di ba? Kasi it Holy Spirit, it aton great teacher, pinakadakila ta nga magturutdo it Banal nga Espiritu Santo. Ngan hiya it magtututdo ha aton hit pulong hit Ginoo. Di ba? So, i-challenge ta yana nga tuig hit aton kada sarili nga, hit aton sa usa nga pagpuruko, usa nga libro it aton mababasa. Diri la tulo, lima, kundi nga chapter, kundi sa kabug-os nga libro. Di ba? Ngan pag-expect kita hit reply ni Lord, it pangungusap ni Lord para ha aton. And then, we will be amazed, ma-amaze kita, "Hala, an ginsumat ni pastor, ni pastora, hadto nga teacher, nakadi ngay-an han libro." Di ba? Tagdanay, ginkukuan la, an tawag hit ini, ginpa-paraphrase para something nga maging mas maupay pamatian. Di ba? Kasi it Ginkukuan, ginsu-shorten, ginpapahalipot, ginkukuan, ginsi-simplify, ginsi-simplify, di ba? Tapos, it nangyayari, kino-quote ta it nga ginyakan, tapos nilalapid it iya ngaran, di ba? Uso it yana hit kuan, di ba? Dida hit Facebook, di ba? It, pag may mga preaching, mga sugay. It's good, pero mare-realize ta, kon kita ma-amaze kita, hala, asya ngay-an in, kuan man ngay-an at, nakita mo ngay-an hit nga libro nga ni Marcos, ni Mateo, ni Juan, and then gin-paraphrase la para mas maging iniba. Tapos, it nangyayari, it naka-credit, it tawo, diri it Diyos. Di ba? So, asya it, ha akon, asya talaga it an conviction ha akon yana nga aga, an nga karuyag ko liwat i-share ha iyo nga, I believe magiging kapakipakinabang para ha aton. And then, it usa nga permi nagkukuan liwat ha akon is pray always. Di ba? Dida ngani hit internet, dati han pagbati ko hit, napakinggan na it niyo nga nasugad. Pag ginpukaw ka ni Lord hit kaagahon, tikang hit alas 3 ngada hit alas 5, di ba? Asya kuno it gintatawag ako hit ni Lord para mag-pray. Nakuan na it niyo, napanood na it niyo. Dati, han napanood ko it, di ba parang, hala, o ngano, nakuan damak, na-convict. O ngano, pag madaling araw kasi, maupay pakipag-istorya kan Lord. But then, diri la it asya it igintututdo ni Lord, hit pakipag-istorya ha iya. Di ba? Kasi nasugad hi Jesus, "Kon magpe-pray kamo, sulod hit kwarto, saradhi, ngan pag-pray ka didto hit nga sekreto nga lugar. Kay it imo Ama sa langit nga yaa it sekreto, makita ha im ngan pamamatian ka." Di ba? Sugad hit nga tutdo, like, profitable it, makakaupay it ha aton hit nga pagmamata ta hit aga, yes. But there is more of that. Pero pa hit mas mahalaga, mamadamo nga mas maupay pa nga ginbubuhat. Kasi Jesus, permi liwat hiya nasugad, "Pray always and never give up." Kanina nga aga nasugad, "Lord, ano it ibig sabihin hit nga always? Every day? Three times a day?" Di ba? Hit atan sarili, ipakiana niyo hit atan sarili. Because hi Apostol Pablo, it ngatanan nga mga apostol, permi liwat hiya nasugad nga pray always, pray unceasingly, permi kamo mag-pray, mag-pray, like, ha aton, yana, hit atan sarili. Lord, ano it ibig sabihin always? Every day la ba? Kada madaling araw la ba, Lord? Di ba, it nga pirmi-pirmi nga pakikipag-istorya kan Lord. Di ba, kon san-o kita tawagon, hit aton hunahuna, hit aton baba, pakiistorya kita hit aton Dios. Again, it mga lingkod hit Dios, diri it hira para ig-edify kita. Buligan kita para lumago kita. But ayaw ta tatalikuri, ayaw ta mamaliita it pagkilos ha aton hit Banal nga Espiritu Santo. Amen. So, praise God. Asya la na, nahinumduman ko la kanina han aga. I mean, asya it an nakadi han ak hunahuna han pagmata ko. And asya it, kasi it aton church, nalago, kita nalago, but it is the Lord that nourishes us. It Dios it nagpapalago ha aton. Di ba? Ginagamit niya it aton kapwa Kristiyan, it aton mga leader, but hi Lord, direkta kan Lord it nalago. Kaya nga, it usa nga tawo, pwede it hiya aada hit mali nga church, pero malago. Why? Kasi diri nakadepende hit church it aton paglago. Diri nakadepende kan sasa it iya pahibaro hit baraan nga pulong, it iya pagkaintindi kan pastora, kundi kan Lord. Amen. So, asya it, hi Lord it nagpapalago ha aton. Diri it tawo, ginagamit niya nga instrumento it tawo, but direkta kan Lord. Amen. So, Kanina, ginbasa ko an kuan, an bug-os nga Colosas. Maupay hiya, aram niyo, maupay it Colosas. So, yana nga aga, I'm challenging you nga basahan niyo direkta sa kapuruko it Colosas. Kasi four chapter la hiya. And always expect nga mangungusap ha iyo, ha aton it Dios. Kay it baraan nga pulong buhi. Di ba? May epekto ha aton. Praise God. So, siya it, ha aton it Dios nag-e-expect nga aram it Dios mahina kita, nga magkakasala kita. Kaya nga, tinatagan kita niya hin chances. Second chance, diri la second chance, third chance, unlimited nga chance. Ngan sugad man liwat, nga gintatagan kita ni Lord hin chance, maghatag liwat kita hin chance hit igkasi tawo. And believe nga ngatanan nga mangyayari hit Biblia, katanggap-tanggap, maupay o maraot, mangyayari it. Kay pulong it hit Ginoo. Amen. Thank you, Lord.